Nyob zoo na ib tsoom ib phooj ywg. Hnub no vas thib 30 lub 9 hli ntuj 2019 na, yuav coj peb sawv daws tuaj los mus saib nyuj zoo nkauj nyob rau lub zos Phav Mees uas yog hnub no txog vas thib lawv kuj tso nyuj sib nraus nyob rau lub zos Phav Mees na. Yog li ntawd tus nyuam nyuj no kuj nyob rau Phav Mees thiab. Kuv coj peb los mus mloog tus tswv me ntsis rau peb tsoom phooj ywg tau mloog seb nyuj hauv tsev los nyuj yuav los na. Zoo nkauj kawg nkaus li, nyuj mos mos xwb. Nyuj hauv tsev xwb puas yog? Muaj tsawg xyoo os? Plaub xyoo puas yog? Puas tau tso nrau ib zaug li? Tso peb lwm lawm. Nws kuj yeej thiab as? Puas nkaug kub thiab? Kuj dhia peb tes li txawj kub thiab puas yog? Koj puas muaj lej xov tooj li cas? Muaj no koj hais kuv muab tso tso cov phooj ywg leej twg ho nyiam rau li cas lawv hu no koj tham ua si soj. 03054123266 puas yog? Li na cov phooj ywg na, nej leej twg ho nyiam xom cai li cas no, hu rau tus npawg no na, nyob rau lub zos Phav Mees, Mees Npaum Li Kham na, xeev Npaum Li Kham Xais na. Tab tom yog hom nyuj uas lab laib nrau na, tu rog rog txaus txaus los mus. Kub zoo kawg nkaus li, cev zoo kawg nkaus li thiab. Nej twb cav muaj khub los tsis tau? Cav muaj khub los tsis tau koj tus no na? Cav tuaj phim tus twg ces tso xwb puas yog? Puas tau muaj leej twg muab nqi li cas rau koj? Puas yog? Lawv muab li cas lawm? Puas yog? Kuj tsis tau cev ncuv thiab yom, tsuas yog lam hais xwb thiab yom. Nyaj, yog ua li peb hais yog nyiam tshab yus no nyaj xyuas pes chiv thiab pom tus npawg. Yog lawv ho muaj cov phooj ywg ho nyiam tshab yus lawm thiab na. Li na npawg na, ua tsaug ntau na. Es ho muaj cov phooj ywg lawv hu nrog koj tham li cas no los tham nrog lawv sib tham ua si. Zoo nkauj kawg nkaus. Vov kawg kiag thiab.